Soifua manuia mai lau Samoa Entertainment TV pia nei fo e salulu lelo na lua se fulu iwa o Iulai. E silia le 50 maliwana le na maua yali e to lua. Le zata o fia e leo mai vaitele le amtanga nei fo iwa ya songa lue. Ma whamaunia le fionga komsino mtanga luengo leo mo le taimi nei le fionga le ataua Samuelu afamasanga i le tātou paanga le maua i leo maliwana. O le ngā luenga whaawawa leo o whaanga solo i pēr te te atu fuala au whaasa. Sa li pati atua yali ia o lo whaataua la fuala au whaasa i vaitele. O le onga wa afianga Samoa i fuala au whaasa i nei vai taimi. O lo moli mawina i le laulau tutu mai o le vaenga talavou. O isi o matai ai o ta mamati na o mātua i whaifa nau. Malau papa e tutusi ai o lato suafa mafio angai o mai ai. O isi o nā tangata ua whaia iai whaai unga anu e whaate te ai ui ina e le i whaia ni whaamsinonga e wha maoni ai mōli anga leo o mā salomi ai. O le ngā luenga whai whaatasi lava lea leo mta i tai o le malo. Ua wha solo ai sui o le palemene e whaia lato drug test i lona whaitalia. O le masina talua yo unie o mai nei o savali le fast furu le au mōlia e leo i masalonga o whala au whaasaina. E nisi o tala ele imwhaion whaatau nuul whaamsinonga o mōlianga leo whaasanga i tangata whaasalalau e toa lua. O le porkalame o leo vi inga mai New Zealand. O le mta upulena atofa mo le asolua asolusul valul vai osonai peitai. Ele imalanga mai le ana le tangi i Samoa mo le whaawa wina o mta upulenei. Mawhailoa atoa i le loia na tūlai mo leo le sunga leo ne su ai le mawhai. O na whaawalu mta upulea iau noa ma le ana le tangi. O le mawhai ai o na malanga mai i Samoa mo le mau. Matali ai el whaamsino le toe whaawi i tua o le amta upu. Tala tuli loa mai ta longa malo le tau plengo le si imata ina alta mai ta e o ano ni whaumui sfuluiva tausanga i le vaenga o le 5 sulvalu kilo kala mai ta longa malo le tau plengo le lo whaia nei klasko i skotilani il vaensol nei. Walo no ono ai Samoa le whaasolonga o si mafa te mai tai. Mao oai le tose fulu pito ilunga i le umane o lana si valulua keichi. Ile si malele iwa 5 kg le cleaning check. Mau oi Samoa ile se fulu pito ilunga le umane ola na si valulua kg. Ile si malele iwa 5 kg le cleaning check. Mau ai lana se lau fitu sulfitu kg le uo ai ile se fulu pito ilunga lau si mafa i ta longa a malo le taupulenga. Matala no ailo na whaatonu ilunga o li poti ai ole Pristene o le Sasnok le whiunga toa o Pepe Asiata Cherry Volvok ile mawa e ole ta alo le fuita maita i ole ahu. Ai mai se olo na talavou olo o iei ta alonga malo o ta pulenga o se tu ta ua tele mo iei lona soifua ta alo. Peita i ole aulo mua Samoa ta alonga le na mawe John lau tafi le vaengoa li i fitu valu kg. Ilana si malele se lau whalua kg. Mai angau sia le record o le clean and jerk e se lau fitu lua kilo kalama. Ua tau awalo ia ele fionga i lea malo tuto tasi o Samoa tu imleli whano vale to o swalau vi Leilua tu sita walo le sui malo Amelika ilu tātua tunu ule sunga a Gerard no Valley. O le sauninga le na whaile moto le fionga i lea le malo i Vailele. Ai o le ampasa o Amelika mo Samoa e wha mautui Wellington i New Zealand. O le masina lava le nei o Iulai su whaal to sanga a whiwa se lau fitu tasi. Lea na wha mawalo i aile so tanga lea o Samoa ma Amelika. Ma whaafitai ai le sui Amelika le ao le malo Samoa. Mole whaafeilo inga mawhanawhana. Ai o le amana i o so tanga malo e lua. E au lava i tua i le taunu umai o le au whaatau o loa mai Amelika. Ai o tangata misionale kelisiano. Sauno ai lona sui Jared Noveli. O lona tiute o le whaamousali leo whaapaanga i le vau malo e lua. Ma vea ai Amelika o le paanga whaauaua Samoa. E whaalongo. Ma muli ta ia le ala o mea ngā lulu e whaata sei fo i ma Samoa. Wamana ia e fo i le 5 tau sangol whaapaanga Samoa ma Amelika. Tala nal tai au, le nei sa lulu mai lau Samoa Entertainment TV pia, ai tulilo mai ana tala i vai whanua i le fiafi.